subscribe-nya ya. Agar semangat bikin kontennya. Walaupun kontennya sekali 10 hari ataupun sekali 1 bulan, setidaknya masih belajar guys. Yang penting ada usaha, diusahakan bikin konten. Kurangan 7 hati guys. Hah? Kurangan 7 hati guys. Nah, nanti kalau ada yang kurang guys, di mana tahu ada sarannya nanti, bang bikin konten gitu bang, bikin konten dari situ bang. Insya Allah ditepati guys. Oke guys, selamat menonton. Tingga tronton no, tronton lah tingga. Oke guys, selamat pagi semuanya. Pagi ini kita nurun ke Pala Curup ya guys. Konvoy sama jandanya si Dafa. 9017. Inilah pemandangannya guys, seperti di puncak Bogor. Tak ada main ngelasar-ngelasar udara di tikungan Pak namanya. Ini mata serabut. Iya, mata serobok tu ngelasar kan. Tuh, belakang guys, mobilnya apa comot itu guys? Apa comot? Nah. Tuh, mobil apa comot. Nampak mahkotanya guys, apa comot. Kencang turunnya apa comotnya guys. Lala yuk kau ada apa comotnya. Buya nak motor PL ni mana jemput tu. Lala. Lala. Aku yang buruk dah. Aku macam motor orang lagi motor lala. Kok lala tu rai. Main etek dah in turunnya guys. Mantan driver gulo balap tu. Tapi turunnya main etek je. Jalan kalau malam agak rawannya sekali ya. Tak agak-agak lah. Nah. Semalam keadaannya agak kurang aman guys. Jadi kami tidur di rumah makan Alam Beringin. Jadi turunnya pagi aja guys. Kalau bagat 3 guys tu. Kata bagi je lo guys. Oh ya teman kalau kapur tu kalau kau cari muka tu teman. Jangan nak kewal teman. Dapat muka baru ke teman. Tapi muka baru ke teman. Tu cewek teman. Teman kalau dapat cewek tu dia nak berbucin tu nak teman. Dia nak berbucin tu teman. Ingat teman, tidak ada yang abadi teman. Lah teman, kau doa. Ini gurunya Mr. Mogai nih guys, Mr. Mogai itu yang ngajarin Mr. Mogai itu guys. Aduh, pemandangannya. Macam makan guys, macam. Ini pohon kopi ya guys. Bijinya ini yang kemarin yang kami muat nih guys. Tapi kebunnya bukan di sini, nggak tahu dari mana kebunnya. Tapi ke tepi mana aman loh. Ya guys, pemandangannya guys. Tuh mana ya kota Lubuk Linggaunya ya? Nanti kita lewat bawah sana tuh guys, bawah sana. Tuh. Nih Dain kayaknya masih ngantuk nih guys. Dari tadi nih lihat mobil tuh. Lihat mobil tuh guys. Gak jelas aja jalannya dari tadi. Jadi kami ngiringin Dain dulu nih. Kayaknya Dain ngantuk nih guys. Mulai ngantuk dia guys, mulai ngantuk.
ciri khas kalau mau bulan puasa nih nah guys, buah kolang kaling. Kalau tempat kami namanya itu buah bilulu guys. Tempat guys apa namanya guys? Buah apa namanya itu guys? Buah kolang kaling guys. Bilulu nak. Tak lah. Tapi dia bilulu semua. Mendaki jalan berliku-liku, itulah jalannya yang kami tempuh. Gak nampak mobil Papa Camat lagi guys. Momogan, mau gateng. Keseharian awak tu jap kan tadi. Itu amoy. Guys. Kita baru nyampe di apa nih guys? Di Kepala Curup. Ini Kepala Curup nak. Ini masih di sini rumahnya orang masih dekat-dekat guys. Udah kayak di Jakarta aja. Ada orang kencang tapi ini guys. Ya. Sini ada nih guys. Orang yang cacat guys. Dia ini guys, curancis nih guys. Lawa Malia tapi Papa Camat. Boleh. Bis. Alah, malunya ada ambil. Yang tukar. Tak, pi bayi Papa. Ya, ada kencang lah. Tu berapa biti tu? Jadi mana itu? Berapa? Tak. Agensinya banyak duit minyak. Ini guys, keseharian orang di sini inilah guys, enaknya guys. Pagi-pagi orang ke ladang, jam 5 udah bangun ya kan, pergi ke ladang. Ini guys, tuh ini kopi ya guys. Sekarang kopi lagi banjir di sini guys. Ya, biasanya jarang orang ngirim dari Medan ini, dari Bengkulu nih ke Medan guys pakai tronton. Ini aja sekarang pakai tronton ya guys, kirimnya. Ini guys, biji kopi ya guys. Tuh kayak gitu bentuknya guys. Tuh, kali 20.000 aja 1 kilo. Satu karung tuh 100 kilo. Udah berapa duitnya? 2 juta. Iya kan? 20.000. Ya, udah 2 juta duitnya guys. Baru 1 karung. Kalau 1 tronton mah berapa duitnya dia? Turunannya lumayan curamnya di sini guys. Bukan lumayan ya, tapi curam banget. Nih kita di sini nih guys. Rejang Lebong. Itu nama daerah. Wih. Mobil drag nih guys. Volte deh bos, senggol dong. Baik kali kakak itu guys. Mudah-mudahan rezekinya dikasih yang melimpah sama Allah ya kak. Kasihnya sama bapak tuh duit nama kakak itu guys. Susiin. Woi, berlubang lah.
kacamata ya kawan. Kalau bang ya lah nah. Adek, cinta itu tak selamanya indah, adek. Lagu bawah lo, penting 90-an. Cacaman. Kalau siang lo, Iya. Tengok pulebung. kalau malam, seragam, dia timbangan. Ambil timbangan eh. Ya, timbangan tak kau malam. Nah, Nanti kelaluan. kayaknya apa ini? Yo. Ada seiring nama. Takkan ada tidak pernah tidak seiring nama. Kawan lekang mana? Aduh ngawan lo. Ada bikin guys. Nah, iya, nang ada yang yang lah. Mari video guys. Kiri gantung, kanan gantung. Mainkan lah telur dia ke bawah asyik lo guys. Guys, masih gigi dua turunnya. Kiri, Di sini ke petang ke depan ada Kampung ni kan. jeruk. Pakai itu sama 3 kita turun dulu guys. Iya, pas malam-malam itu ya. Pas jam itu kan. Kira malam hari siang tolok tu nanti ku. Malam sini bangun kan. Boleh siang. Jalannya sempit sini guys, nggak bisa crash. Dulu sebelum ada jembatan tu, kayak mana orang crash di sini nih guys. Akhirnya kita sampai juga di tempat siapa guys? Wah, ada free mana? Tempat si Wawan guys. Videonya cukup sampai di sini dulu ya guys. Terima kasih buat yang sudah menonton. Mana lagi kita taruh hutan guys. Kau ada Wawan ni? Kau ada Wawan ni letak ni. Kau ada Wawan. Ya kau ada ya, seperti kau ada ya udah. Ini termasuk turunan yang paling curam juga nih guys. Biasanya di sini nih turun 2 nih guys. Biar aja lah dia yang turun 3 ya.
Ya tuh turun 3 itu guys. Dain tuh terlalu bagak dia guys. Terlalu bagak dia. Rangka kita guys turunnya ada. Ini petang melimau ya. Hah? Ini petang melimau ya. Wis. Ini mah guys. Turunnya jo gigi. Sebenarnya bisa pakai 3 guys. Cuman jalannya kayak gini nih guys. Tuh tikungannya itu di bawah agak tajam guys. Takutnya nanti orang di bawah ada acara atau kayak mana. Jalannya kayak gini nih guys. Mana mau turun gigi 3 kita ya kan? Semangat ke ladangnya mak. Wih, ada mobil bensin panas ya guys. Penghemat bensin panas. Ini rumahnya termasuk apa guys? Rapat-rapat juga ya. Rumah-rumah orang sini. Mana ini lah yang berapa camat ni lagi ko Nah, Tinggalnya di pendakian. Jadi tinggal mobil apa camat guys. Ya mobilnya tronton. Awak pakai 3 mungkin bisa dia pakai 3, cuma putarannya berbeda guys. Oh jalannya longsor nih guys. Terpaksa. Nah, ini guys. Semangat kerja bang. Semangat abang itu kerja guys. Dia melambaikan tangan ke kamera guys. berarti tandanya dia tidak kuat guys. Nah, dia sudah tidak kuat lagi. Revo nih bos. Revo itu doang. Sama Revo. Kali ini Revo memimpin depan. Mari kita lihat apa yang terjadi. Dan dipotong oleh bit dari belakang guys. Say. Main repet guys. Main kacamata apa tuh guys? Kita nunggu Papa Comot dulu di sini ya guys. Barusan ditelepon katanya udah mau dekat nyampe sini.
guys, mobil Papa Camat guys.